Ripengrang, na·simang sakantiko ES Earning YouTube channel-o rimchaksotaia. Da·alde ra·baenga na·simangna East Jaintia Hills-niko. Ian pungo mass rike ba·a. Dakemingna ino kal·e tangkasan ong·aigija. Ino prize-rang, car-rangba donga. Dake iara dokgipa prize, Alto K10 plus 1000. Dakemingna iara bongagipa prize, Alto K10 plus 2000. Dakemingna brigipa prize, Alto K10 plus 3000. Dake aro iara gittamgipa prize, Alto K10 plus 4000. Dakemingna second-gipa prize ong·aha, Alto K10, dakemingna 5000. Dakemingna ian first prize, rupees 5 lakh, lakh 5. Dake iano consolation prize-rang donga, consolation prize ong·aha. Snigipa lakh 1 ata, chetgipa lakh 1 5000, skugipa lakh 1 2000, 10gipa lakh 1 1000, 11gipa lakh 1, 12gipa lakh 1, 13gipa lakh 1, 14gipa lakh 1, 15gipa lakh 1, 16gipa lakh 1, 17gipa lakh 1, 18gipa lakh 1, 19gipa 50000, 20gipa 20000. Indakemingna 10000, 10000 dakemingna sak 10na aro 6000, 6000 dake sak 10na. Iarang consolation prize-rang. Dakeming ino contact number-rang donga. Ia contact number-rango na·simang contact ka·na gita man·gen. Aro iachi anga description-o na·simangna location-ko on·atenga. Description-chi re·angeming na·simang check ka·e niaibo, location-ko man·gen. Dakemingna ripengrang, ian tarikde ong·aha 5 ja 8 2023. Dakemingna ticket-ni dam ong·aha 3000. Somaide 9 bajioni 3 bajiona. Ripengrang, da·o an·ching digiko niangna hai.